uPeter. Hayi, bekhona izawuba phezu kwakhe ngoku, bengazokubhalela SMS, izothetha naye ngoku. Amen. Ubuzawuthi ubuyela khona, ungapheli uphanda isibhakela every day, ngoba ukwi-territory wrong. If you want to keep peace, stick kwinto zikaThixo, uphole engqondweni. Seyiqedile mfundisi, mandinikezele tip kubantu abangayiqondiyo. Brothers, sisters, eyona nto eya-attracta umtshato intlalo kahle. Andivanga. Umtshato awukhangelwa ngomzimba. Ibeke phantsi mike, personal ngoku. Umtshato awukhangelwa ngomzimba, but umtshato u-attractwa intlalo kahle kuThixo. Then umtshato comes as a blessing, a reward yokuthi wenze kahle, you have kept yourself well. Kodwa uba ngabe ukhangela ngomzimba, yoguga mzimba, sala nhliziyo. And it's a reality, noma ngeke siyithethe. Xa sewugugile mzimba, kusale nhliziyo. Hey, bahambela kude le, baceze, baxela ithemba uba utsho abafana. Ngoba lonke igugu lomfana lisekuthini? Uyamfuna wonke umuntu, ufuna umuntu okuthiwa inhlalo kahle yakhe, okwehlele kahle kuThixo nakumuntu. Josigilane ke ngoku esanto kuba sifuna ntoni? Funeka umuntu ohleli kahle kuThixo. Thetha inyani ngoku, mhlawumbe beningayazi loo nto leyo, kodwa injalo. Nabapha ngaphandle, xa kufikele uba bafuna utshata, uzawuba besithi uba esifuna bakhonza basecaweni. Andikamva umntu athi lo bendigilana naye etavern, ndithi hayi. Ngoba akekho umuntu ofuna uthatha inkinga ahlale nayo ubomi bakhe bonke. There is no best university yokufundisa ukuhlala kahle ngaphezu kwe-university le kaKristu Yesu of salvation. Nginihlabele. Andisenza wahamba ngo ngiyagoduka. Umuntu ongahlelanga kahle kuKristu Yesu, kwenzeke lo phuthu banethathane nihlale nimshade, uthi xa ufika endlini engekho, nditsho ngaseni niyakhonza nobabini ngoku, kodwa xa ungena endlini engekho, uzukukhumbula imikhwa nemikhuba yakhe, uba umntu ngoku awantu uyephi. Loo nto ke ngoku ukuthini? Ungathembani. And uma ngathenjananga, kuyawukhala ehlangu nempama endlini oko oko, noma ungabethwana physically, kodwa ngokwentetho there will be a war. Awusoze ungamthembi umuntu owamthola ehleli kuKristu engakwazi nokwazi uphole engqondweni, akangeke ufike uphole kwayo kakade. Siyabona abangcwele. For that matter, ngiyazi bakekho noyedwa umuntu ongafuna ushada. Cela ubona ukuthi hayi, mna ndifuna ubona njani. Kabi kabi awufuni. Umuntu othi hayi, andifuni umshado. Hayi, makathi isandla. Awufuni. Awufuni. Othi kanti akafuni umshado, athi isandla sakhe. Athi mna ndifuna ushada torho, ayi athi. Now, what I'm trying to say is, okanye ayindim for that matter otshoyo. IBhayibhile ithi funani ntanci. Seek ye first the kingdom and all ke is including even the marriage, umshado, all shall be added. Xa uqiniseke ndaba ekufuneni ubukumkani, konke kuzolandela. Amen. Paul, ungaphithizeli, relax, yakufo hlala kuThixo uthandaza. Siqedile bangcwele. For now you are single by purpose. Okwangoku usasingle by purpose. There are things, there's something that you must fulfill ngoku usesingle, because when you are married awusayokwazi ukuzenza. Sime ngeenyawo bangcwele, siyathandaza, siyaqabela. Ndandimane ndikhala kudala ndisithi bale mnyango nje intanga zam sezinabantwana two, three, eyadintsini singathi yandilibazisa, but namhlanje I thank God because, yeah, all is well, all is well, konke ku-right. Amen, haleluya abangcwele. Stay to the victory. Khayizama, zama, zama ukuphila ngendlela right uThixo afunayo ubone. Doesn't take long. UThixo nesikhwele uyakhweleta. Doesn't take long. Once you set your mind kwizinto zakhe, once you determine yourself, once you make a decision, a firm and a concrete one, uba usuka ngoku I will stay apha entandeni kaThixo. Then wabona. It won't take long. Sawuva ngawe. So sisho ezenzeka izinto. Lezi izinto. Amen. Akho uSathane udaniswe neentshaba zakho. Bathi bengoba becinga uba soze ube nto. Usuku bekhona i-turn around. Abaphakathi kwababome yena. Amen. Sishumayela shumayele nangenhlala kahle le. Uthixo. Then izinto zibe right. Amen. Lift up your hands. Mfundisi wami, can you just make a prayer for us? Vumela nje umoya akhokhela lapha akhokhela khona. Then usinxusele kuThixo. I know there are people abanempikiswano enhliziyweni zabo. There are things abazaziyo ezifuna ubabuyisela back kwidyokhwe yobukhoboka. Pray as the Spirit leads you. Kangangoko nje. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Iya kado lama libresianda lama librosika takadosh limayanda ushelebrosia librosikata mantaka vai lavraya dos lakade lamashula kadaya umeika dai la maikude mondia kabai kushela marubei kasuka. Urivoita kura mamosa takamai keshele vresika tola rakasia usheketea manta kasele meika dola rasantaya. In the name of Jesus, Lord, we thank you. We praise you, Lord God. You are God, Father, who is our Father, Lord. You are the author, mighty God, and the finisher of our faith, Lord. Where says, Lord, for God so loved the world that he gave his only begotten Son. So whoever believes in him shall not perish.